Kodi mayi, chifukwa chani mukumenya gate motero? Pepani. Chabwino. Mayi, sisi lanulo ndi dresiyo zingogwirizana basi. O, chabwino, tikuthandizeni bwanji pamenepo? Ndimafuna ine akanyumbayi. Mafuna mukumane ndi madamu? Kodi munagwirizana nawo kuti mubwera kapena pali zina zache mukufuna? Hayi, sinagwirizane nawo. Mmaziwana kapena? Atimaziwana. Chabwino, kodi ndinu ndani makamaka? Ndine mayi a Nelson. Oh, mwanena kuti ndinu mayi a Nelson? Mukukhalira kuti? Ndimakhala ku Bangwe. Mafuniranji makamaka? Pepani mayi, lowani, lowani. Lowani ndithu mayi, mundikhululukire kwambiri. Muli bwanji? Tili bwino kaye. Zikomo. Tikuthandizeni? Ndine mayi a Nelson. Ndasangalala kukumana nanu. Dzina langa ndi Anita. Ndikukudziwa? Mmandidziwa? Kudzera mwa Nelson? Tedi zisiye zimenezo, mayi ako alipo? Kodi sinakhutitsidwe ndi mmene tinakuwuzira mpaka kuchita kubwera ku nyumba? Kodi Bella, sukutha kundikumbukira bwinobwino? Ukufuna ndikukumbukire? Ndikukumbukire? Ingo nyama mudzipita sana kugende miyala. Adona, mukufuna ndibweretse miyala mukuti? Bweretsa miyala mwa nyangu nyangu. Mwa changu? Nyangu. Koma uli ndi mzimayi ndi mtulusa ineyo. Kankhire manja. Tulukani mayi, tulukani. Chani? Mesa ndi maka Nelson ndiye. Tuluka. Akuti amandidziwa ndiyeno. Tuluka. Ndikuti utuluke. Ndinaona atangofika kumene tsitsi lofira, ndolo, milomo, dresi lofira zonse, red card basi. Mukuyenera kutuluka, tulukani. Mukutuluke. Tulukani mayi, tulukani basi. Musaderere apa yayi. Makanga. Eya. Tabwera mwachangu. Chabwino mayi. Ndakhala ndikuwuza ngati kuti anthu achilendo asamabwere ku nyumba kuno. Pepani mayi. Ngati suzapanganso zimenezo uzatuluka ndiweyo. Amana chani? Nini manake? Zimenezi ndezi chani? Chifukwa iye ndi wachuma, neno waganiza zoti afike pomati nyoza ifeyo ngati ndagalu. Bola nakandipangira ino osati inu yoma yanga. Chifukwa chanu azifikisanso za ine kwa inu. Limene ndi khalidwe lanji. Ngakhale nthawi ya amuna ali moyo, ine sindinakumaneko ndi ziwina akupanga ziyayi. Chifukwa chani koma? Hello. Dzina langa ndine Fefi. Mayi aka Nelson. Ndiye mundimvere bwinobwino. Chifukwa choti ukumphwanyira mwana wanga ufulu wake. Usayiwale ngongole yanga yomwe unatenga zaka 20 zapitazo. Omwe unatenga ndi kugwira ntchito ku Queens mu January mmene momwe 10 koloko usiku. Ndikukhulupirira wakumbukira. Ndiwo upange zimenezo zomwe changu. Zopusa. Hello, Anita. Anita. Tagwira kaya choncho. Ndingakuthandizeni bwanji? Pemani achemwa. Kodi nsopita ku Bangwe likuti? Msewu ku Bangwe, ndi apo chapatsogolopo. Umadziwa mnyamata wina wake dzina lake Nelson? Ayi, sindimadziwa. Amakhala ndi mayi ake amene amatchuka ndi dzina kuti Mama Nelson. Oh, chakuna miyango? Eya. Mudutse chonchi mukafika patondole mukafunse ku nyumba yachitatu akakuwuzani. Zikomo. Ukupita kutiko? Kodi ndingakutenge pa galimoto? Ayi, ndatsala pang'ono kufika ku nyumba. Chabwino, zikomo. Chifukwa chani apangira choncho mayi anga? Chifukwa chani anyoza chonchicha? Anita, kodi ndizoyenerera kwa mayi anga kuthamangitsidwa ndi miyala? Chifukwa chani amadana nane kwambiri? Chifukwa chani afikisa mkangano wanga kwa mayi anga? Inenso zikundibwereka mu mtima, koma ningopempha kuti ukhululuke pa zimene anapangazo. Uzingowasiya, ndikukhulupirira umadziwa bwinobwino. Ine ndikumva kupweteka mu mtima kufa pa zimene achita kwa mayi anga. Zimene zonse anangapangira ineyo osati mayi anga. Akuyenera kumalemekeza. Ndikudziwa, koma zachitika palibenso njira ina. Oh. Nde ndikuuze, ndiwe wemwenso apapa unyamuke udzipita, chifukwa palibe china chilichonse chimene ndikuona zoti ukundithandiza pa nkhani imeneyi. Ukuti nyani? Inenso ukundida? Eya, chifukwa iwe ndi amene ukuyambitsa zinthu zonsezi. Pa chipanda iweyo zimenezi zisibwezi zikuchitika yayi. Ukundimva? Chifukwa chani ukakamira ine? Ukufuna ine akandipitise kundende? Chifukwa chani? Zipita. Chabwino. Poti wanena choncho, nde ndimafuna ndingopanga choncho. Ndizipita, komano ndikufuna utenge izi. Anita. Anita, zikomo. Muli bwanji? Ndili bwino ka inu. Ndakuona nitu mukuchoka patalipo. Mungodusa kwathu kuno osatiyankhulako ayeti. Pepani msadandaule ngoti maganizo kuchuluka. Tasowana tiwazikwenda, tiyamika Mulungu atisamala. Nanga banja lili bwanji? Ili kuyenda. Ayi, tathokoza. Tiyeni ku nyumba lero ayizikomo. Amama afika kaletu. Ukauze ndapezapo mpano. Muli bwanji? Ndili bwino libwa. Kwabwera azimayi akuchalicho ndikumane nawo ku nyumba kwathuku. Ndakuti afika. Mwana wanu mmene uja mwamuona? Uyu si mmene umoja ankangoliralira uja. Wakula kwambiri tsopano. Apa ndesangalire-lireso. Panopa ndikuthokoza Mulungu ifa mwana ameneyi wabadwanso mwatsopano. Tiyamikedi Mulungu amene wasankha mbali yabwino kwambiri. Mulungu akudalitse. Mere, awawa ndi anti yako. Ankagwira ntchito ku Queens. Akhala kundisamalira iweyo usanabadwe. Apereka chisamaliro chonse mpaka iwe kubadwa. Anakunyamulapo uli mwana. Ndasangalala kukuonani. Ndiye kuti mmandidziwa bwinobwino? Akuyambira tsiku limenelo. Ndeno pa chisamaliro chimene munkapasa mayi anga nthawi imene yaloyembekezera. Mubwere ku nyumba tidzasangalale. Kudzasonyeza kuthokoza pa zonse zimene munapanga. Ndathokoza koma osakhala lero ayi, bwina tsiku lina. Chabwino, mundilonjeze kuti mudzabwera. Ndikunenadi? Ndikukulonjeza ndidzabwera. Ife tutathokoza zikomo ndipo ndinolandiridwa kwambiri. Chabwino, zikomo nonse. Tionana, tionana. Zikuoneka ngati sumandidziwa, ukafunsefuse kwa anthu akakuwuza kuti ndine ndani. Sindikuyeneka kufunsa, ndimakudziwa bwinobwino. Sundidziwa. Ndinamthamangitsa mwana wako, ndiye kumabwera kwa ife nyani. Nditha kuchitapo kanthu mwana wako osadzakuonanso. Pano potha mapita, chifukwa sindikufuna kukuonanso mu nyumba mwanga muno. Zipita. Ndikudziwa Bera, utha ndithamangitsa, koma sindinabwereze kwangana. Ndiye ndikufuna undimvetse bwinobwino. Iwe wakanika kumuthandiza mwana wanga. Ndiye panopo wakuyeneka kubweza ngongole ya zaka 20 zapitazo. Wakumbukira zomwe zinachitika ku Queens? Pa 6 January 10:30 usiku. Wakumbukira bwinobwino? Bela, usamaganize ngati zimene zijazo zapita nazo patali. Utha kuona zokhoma. Ndapita. Umenewu ndiye moyo wa Mary. Ifeyo tinamulera bwinobwino kwambiri, tinamuongola, komano pa zomwe zikumvekazi ifenso tili ndi mantha. Nthawi zina amabwera kunoko akulira kuti wapasidwa chilango, ndipo nthawi zina amakhala kudandaula. Anthu amamuyitana mayina osiyana, makamaka Anita. Kuonjezeranso apo, ngakhalenso akuchalichi kwathu akudandaula za khalidwe lache la chilendolo, koma tikamfunsa amakana. Bambo ndi mayi a Mary, ineyo tsopano pano panabadwa mwatsopano. Panopa ndine munthu wosinthika, komanso ndimakhala ndikulira pokumbukira tchimo lomwe ndinapanga zaka 20 zapitazo. Ndikudziwa vuto la Mary, ndikudziwa kuthana nalo kwake, ndipake ndifuna kunena chilungamo. Ndikuwuzani chilungamo pokhapokha mutalonjeza kuti muzanditeteza. Tiwuzeni tizakutetezani. Mukukumbukira nthawi yomwe munali ndi mimba ya Mary? Eya, ndakumbukira. Munabwera ku chipatala ku Queens, panali pa 6 January 10:30 usiku zaka 20 zapitazo. Ndinakuthandizani kuchira poti tsiku limene ndinkagwira ntchito ndine. Ndizoona Mary uyo. Chilungamo nchakuti munabereka mapasa. Chani? Ndikutanthauza asikana awiri. Ayi, ayi, iwe ndiwaboza kwambiri. Ndizoona, dikirani ndifotokoze. Chemwali, chemwali, zabwino zonse, muli ndi mwana wamkazi. Chani, ndimakupasani ulemu kwambiri, kulemekezani. Munapangiranji zimenezi? Mwana wanga, magazi yanga unandigulitsira iwe ndi fidi. Maamere, mtima pansi, tinalonjeza kuti tiyateteza ngati atatiuze chilungamo. Khalani pansi, chonde khalani pansi. Bera ankafuna mwana, koma zimakanike okhala ndi mwana wake. Iyeyo ankangofuna kuti mwamuna wake akhale osangalala, ngakhale mwana ali nayeyo si mwana wawo ayi. Anandipempha kuti ndimthandize, ndipo ndinapangadi zimenezo. Anandilonjeza kuti azandipasa ndalama zochuluka, komano zitangotheka sanapange china chilichonse chomwe iye anandilonjeza ineyo. Eya, wabwerano kuzaulula chifukwa choti sanakupase ndalama. Ayi inu, ndapanga izi fana nabadwanso mwatsopano. Nde mukuziwa komwe mwana wathuyo ali? Dzina lake ndani? Eya, mwana amene dzina lake ndi Anita. Anita? Anita, anthu ena amamuyitana Mere kuti Anita, limenelo ndiye vutolo. Kodi ndiye mungathe kutiperekeza kumene koko? Pano ukhoza kuchoka nthawi ina iliyonse, sindikukufunanso nyumba mwanga. Utha kupita kumene ukufuna, ndikuti unyamuke pano osanapange kanthu. Kodi iwe vuto lako ndi chani? Koma iwe, ine sindimakumvesesa pa zonse zomwe wakhala ukuchita. Umalephera ngakhale kuwalemekeza mayi athu, ndizoona? Umangopanga chilichonse chomwe ukufuna. Ndikakufunsa sundiyankha, ngakhale kufotokozapo pa chifukwa zomwe umapangira zonsezi. Ndipo akamakufunsa solo mayiwa umangoyankhula zopanda ulemu ndikumalalatira. Ayi, ngati uli ndipo dalira pena kaya ndimene ukuganizira zako zimenezi. Chimenechi ndi chifukwa chake ndikukakamira kuti iweyo uchoke kunyumba kwanga. Munthu wanji osamaphunzira zochita za mayi ake. Ndikudziwa zimenezo. Anthu ndi amene azimuthandiza, zili bwino kwa iwe. Chabwino, chabwino, ineyo ndinyamuka kumapita, komano ndipemphekaye chinthu chimodzi ndisanachoke kunyumba kuno. Ndikufuna muyitanitse loya wa malemu bambo anga. Mukapanga zimenezo nde nditha kunyamuka kumapita. Pepa pakusokoneza ndi kusokonezako. Zophweka, sukuona kuti ukhoza kuzipweteka wekha? Wiru ndiye ndi imeneyi, koma ndi momwe analembera. Anasiya mkazi dzina lake ndi Bera, komanso mwana wake mmodzi wa mkazi dzina lake Anita. Anasiya mwana mmodzi basi amene ndikuti ndi Anita. Komanso anasiya katundu wina ndi wina amene ndondomeko yake ili motere. Anasiya nyumba ziwiri, magalimoto atatu, komanso kampani ya zamtengatenga ndi malo okwana 40 hectares, ndipo malo amene wawa ali ku Mpingwi. Ndiyeno malemuwo ananena kuti chuma chawo chizayende motere. Zonse akuyeneka kutenga ndi Anita. Mkazi wake Bela azalamulidwa ndi mwana wake Anita. China chilichonse pa chuma chakechi olamulira ndi mwana wake Anita. Apapa ndikutanthauza china chilichonse mwa chomwe iwo anasiya. Tadikira, iwe ndi wabodza. Zimenezo ndi zosatheka. Mamuna wanga angandisiyene bwanji opanda kanthu kumpatsa chilichonse Anita? Limenelo ndi bodza, chikunenedwa apa ndi chabodza chokhachokha. Pali zifukwa zake kutengera ndi mmene iwo analembera wiluyi. Chomwe chinapangisa zimenezi ndi mmene imfa yawo inabwerera. Inuyo ndi amene munapangisa kuti amwalire. Ayi, mukulakwitsa. Ndi zosatheka, ndingaphe bwanji mamuna wanga, mamuna amene ndimamukonda. Izi sizoona. Musadandaule amama, bambo anga anandiuza chilichonse ndipo ndinali mboni, ndinaonera zimenezi. Nthawi imeneyo ndili mtsikana wang'ono. Amayi, inuyo munasinthiratu khalidwe mutangobereka kumene. Chifukwa chomwe mmafuna ndikumangowasangalatsa adadi, chifukwa iwo amafuna mwana. Mpamene munaganiza zopanga zimenezi. Izi ndi zimene munapanga. Bambo Anita, Bambo Anita, inu Bambo Anita, tadzukani. Bambo Anita, tadzukani, dzukani, kasambeni mwachangu, mwamva? Chifukwa rumuchedwa kuntchito. Ene chompuputira ichi, mamuna wanga, takasambeni kaye, mukakonzeke bwinobwino, mutsuke mkamwa, chokudya ndakukonzerani kale. Kenakono munyamuke muzipita kuntchito. Changu musachedwe. Chabwino ndani. Nchifukwa chani simukudya phala lanuli? Ndadya kale. Adadi, mudyeso. Pepani adadi. Zikomo kwambiri mwana wanga. Adadi, bwanji osakakumana ndi dotolo? Ndapanga kale zimenezo. Chavuta ndi chani? Nthawi yatha kale. Nthawi yatha kale? Mukutanthauza chani? Musadandaule. Tamanjani ndili ndi zochita zambiri ine. Ukunani? Zimene zindezi kutanthauza zichani? Pepani. Uzipepese wekha. Tachionerani. Ukukana kudya? Ukukana? Tachionani. Phalandilira apa lukalifuna udya ndipange zanga. Pepani adadi. Usadandaule mwana wanga. Ndimawada mayi anga. Nthawi zina sindimafuna kuwaona. Chifukwa chani? Zomwe amapanga sizimandisangalatsa. Malo moti azikhala nanu mwachikondi, monga inu amuna awo amangokumvetsani kuwawa. Ndimawada ngati mdani wanga. Anita, mwana wanga. Ndikumva dadi. Sukuyenera kumatero. Ukuyenera kukhala wachikondi. Uzikonda adani ako monga udzikondera mwini. Ukamatero udzalandira madalitso. Aya dadi, ndizosatheka. Akapitiriza zimenezi atha kukuphani, ndipo amama akuyenera kupatsidwa chilango. Tidachenjezedwa kuti tisaphe ndipo usamaweruze, chifukwa ukatero nawe udzaweruzidwa. Anita. Adadi. Palibe chosatha, palibe chamuyaya. Ngakhale inenso ndikuona mathero a moyo wanga. Adadi, adadi, pepani adadi, mukubwereka mtima wanga. Ndikudziwa, koma palibenso njira ina. Adadi, munadziwa bwanji kuti amama anakuthirani mankhwala pa toothbrush? Ndidamva akuyankhula ana ndi munthu amene adapatsa mankhwala pa foni ndikuwuza mwana wanga. Ndidamva. Koma chifukwa chani adadi? Chifukwa chani? Chifukwa chani adadi? Tete asiye apange zimene akufuna, koma iwo osapeza chomwe akufuna, zosatheka, alephera. Chifukwa chani? Dikira ndikuwuze, iwo alibe nzeru. Koma amama, chifukwa chani mwapangira zimenezi bambo anga? Sindikutanthauza kuti udziwada mayi yako, usadzapange zimenezo, udzingowakonda, udzakonda kwambiri, koma usazakhale ngati mmene alili mayi yako. Ndikutanthauza mmoyo mwako. Ayi adadi, zosatheka, sindingakwanitse mmoyo mwanga. Uzikhala wabwino mwana wanga. Ndikufuna madzi okumwa. Chabwino. Baba. Adade. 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 Ababa. Adade. Ababa. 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 Tadzukani. Ababa. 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 Adadi. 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 Adadi.